Dikhi ase na? Sai lobi de. Eneka phasi na ase yate. Gari eneka phasi na ase de. Etia toh moikhan rest kurina ase, bhuk bi lagi ase, etu pra moikhan khabole kuri ase. Etu khan kha lua khotom hoa piche te aro moikhan toh start kuribo. Sai thakibi, rasta bishi bia ase, bishi mon dukh lagi ase. Bhal pra pongchibo na nai koina apni khan bi prarthana pra modot kuri dibi. Upai nai. Ki kuri dibo, start kurise kurise, pongchibole olai, bhabna kura jaga toh bishi mon dukh pra hi berai ase. Ya, ki kobo na, moikhan Konyak main toh Konyak side laga rasta bishi bia ase na, Mon district laga toh. Kuntu kuntu jaga toh hoile bi bishi bia jaga he ase. Asol toh gari te beraile toh eku hatia loi na neberai. Sabi, moikhan toh ena dukh pabo koina jani kena, champon khan aro phalwa khan ena loi kena berai na ase, sabi, ena khundi ase. Bishi dukh pai, upai nai. Etu kunba banabole ase, najane na, najane. Kunba banabole ase, ki kuribole ase, ami khan he jani na ase. Sai lobi, berabo napare. Eneka ase. Yate manu duijon dukh pai ase. Moi la baba aro sati dukh pai ase, sabi. Sabi, yate bi Indian Ocean. Dikhi ase na, na dukh pai ase de. Ita toh upai nai. Saman bukhi na jai ase de. Ita toh upai nai. Pisa ulak toh gari rakhi dise, pisa upra thing jai, thing pra jai ase. Sabi, kang bukhi na jai ase de. Sapna nisna ase de, saile toh. Age te moi la sati ase. Utu first wala toh age te ja toh moi la baba ase. Yate sabi, moikhan la hero ase. Na, khang bukhi na jai ase de. Pani bi giri ase, upai nai. Aise, aise. Eneka jai ase. Khang te bukhi rakhise. Hoile bi, etu baba toh bag pura matha te bukha toh bhal nathaka para. Aru khang toh age te dise. Sabi bathing soap, washing soap khan ase etu toh. Bishi bhari ase de. Dangor wala maika te ase. Eneka jai ase, pani bi giri ase. Bishi dukh pai de. Bhabna kura para ase. Oh, oh, oh. Sabi, sir ase, sir Trongkap, gari tu tai para dia ase, olop din berabole karne, aro upai nai, ekta jaga te rukhi na ase, tap thaka para. Upai nai de, rati bi hoi ase, thing para jai ase. To, etu moikhan jabole la bosti la manu khan ekta duita ahibole ase, moikhan lobole karne. Takhan bi rukhi ase. To, saman bi eneka khang para bukhi na loi jai ase. Jai ase. Moi la baba aro Hong Kong NK aro saman dikhi ase na, yate bi ase, yate bi ase. 15, 20 kg hoi thakibo de etu toh. 35 tu napunjibo. Manu ke misa nakobo lage. Etu toh baba la ase, baba bukhi na ase. Etu toh khali kapra khan ase de. Bishi bhari ase, kapra khan ase. Aro etu toh sir ba kha loa, moikhan la kha loa khan alu, etu khan pura bukhi na ase. Sabi, sir bi yate ase. Etu moi la bag ase de etu. Sabole tu huru dikhi hoile bi bhari ase de. Thamali nai de, awang foreman to. Thing ba thing ba jai jai nai banai ase de. Morom kuribi. Moikhan kiman jun yate jai ase, ahai na ase. Kile bishi dukh pa jaga te eneka jai ase. Takhan la bosti bi sabo aro takhan bi kina la ase apni khan te sob dekhai dibo na. Etu ase. Kile manu khan ghor, ghauri ki khan bi ghor bahar te aro ghor bitor te bi eneka bala khan ase. Ena koi thaka aro sabo sabo koi kena moikhan eneka jai ase. To sai thakibi, update kuri dibo. Rati bi ase. Upai nai. Gari toh Pisau bosti tak rakhi dise de. Pisau bosti para thing para jai ase. Ya. Bhuk bi bishi lagi ase. Morning para kha toh ita tak kha nai bhat khan bi. To bhuk suk lagi nai jai ase hoile bi. Moikhan sob para apni khan sa khan bi aro moikhan kam kura khan bi Isor la blessing hi rukhibo koina etu janai dia ase. Thank you.